Ini lawan kita nih sembahyang, tetap ai kada kawa sembahyang. Dan seumuran kita kada kawa lawan sembahyang nitu menggawi. Nah, Tuhan menolongi, lalu takbir kawa, Fatihah kawa, baca ayat kawa. Nah, Tuhan menolongi itu menutupi kekurangan kita, menutupi akan aib yang ada di awak kita. Maka keelokan itulah yang tampil, keelokan itulah yang mencungul, hingga kala orang melihat kita, palihat urang nang kawa sembahyang itu kita. Padahal partulungan Allah jualah nang iyanya. Dan itulah yang diistilahkan sitruhu al-jamil. Jadi ditutupi Tuhan kekurangan kita nang kada kawa baapa-apa itu dengan ditulunginya takbir, ditulunginya baca Fatihah, ditulunginya baca surah dan lain sebagainya. Lalu tertutup aib kita, tertutup kekurangan kita. Bahkan saking pemurahnya Allah, khalaqahu fika wa nasabahu ilaika. Setelah diulah oleh Allah, sembahyang tadi, takbir sampai salam. Wa nasabahu ilaik, jar Tuhan, nyawa nang sembahyang. Dinisbahkanlah oleh Allah pekerjaan ibadat itu gawian kita. Kita yang beradab harus sadar. Langsung kita menjawab, kada Tuhan ai, jaka kada pertolongan pian, kadada sembahyang ni. Kada jar Tuhan nyawa nang sembahyang, kada jar kita. Jaka kada pian menolongi, kada kawa ulun sembahyang. Nah, ini hamba yang tahu diri. Kalau Tuhan meolah sembahyang dan menyandarkan sembahyang itu kepada kita, lalu ujar kita, dasar ulun Tuhan ai nang uyuh bausaha sembahyang, maka ditawaakan oleh Allah. Artinya, kada bujur arti ditawaakan di sini. Malaikat marah, pahala pun kada dapat. Kita kada beisi gawian dan kita kada beisi apa-apa. Dah. Sugih kada, kada beisi. Alim kada beisi. Kemuliaan, kehormatan kada beisi. Ya nang kisah bahari. Nak, pun abah ni gegaringan. Tolong bawa abah supaya ikam tahu, jangan sampai tesesalah kena. Bawa abah ka kebun, ya nang hakun menggendong kuitan. Buat ai di pinggang, lewat di kebun anu dulu, rambutan. Nak, kebun napa nak ni nak? Rambutan bah ai. Maksud pian napa bah? Betakun, kada, asal ikam tahu ja, ni ampun urang. Jalan pulang habis kebun rambutan, mangga panjang beratus-ratus meter. Nah, tu nah kebun napa nitu nak? Mangga bah ai. Nah, asal ikam tahu ja, kalu pang kena tesesalah mun imbah abah mati nih, itu nak ai ampun urang. Utak si anak nih kan baharap bisa ada ampun abah nih, ampun abah. Jalan pulang ka kebun durian. Ni ampun siapa bah? Pun urang jua. Sampai ke hujung sungai. Habis dah. Tarakhir tiwadak. Nah, bah ni pang bah, pikiran si anak ni ampun abah nih, luas. Kawa jua diwari-waris. Nah, ni nak ai nah lah, ikam jangan tesesalah. Ampun urang jua. Ya dihampasnya abahnya. Maksud nang abah tu kan bujuran nyampun urang, jangan diaakui. Jangan ampun sorang. Tu kisah urang bahari tuh. Urang pengantin hanyar malam pertama, malam Senayan mun di Banjar lah, mun di Hulu Sungai tu malam Jumahat. Kenapanya Kamis kawinnya? Menjapai si lalakiannya nih lawan mata si bibiniannya nih. Iya, ya. Nyampun siapa yang? Jenang bibiniannya, senangan ampun nyungun. Wayahini ampun pian. Wah, hahaha, jar tetawa lakiannya nih. Turun pulang ke hidung. Ini pang yang ampun siapa? Semalam ampun ulun, wayahini ampun pian. Wah, hahaha. Turun ke bibir pulang. Ini pang ampun siapa jua? Semalam ampun ulun, wayahini ampun pian. Wah, hahaha, ya. Turun ke bawah dari gulu nih. Ini pang nang ini ampun siapa yang? Semalam ampun ulun, wayahini kaduduanya ampun pian. Wah, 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 jar lakiannya. Turun ke bawah pusat. Ini pang yang ampun siapa? Malam ampun ulun, ini ampun pian. Wah, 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 wah. Mati lakiannya. Karancakan tatawa. Paham kah kisah ta? Hah? Bisi gawian kadada, bisi apa-apa kadada, kada mati lah ngarannya. Mati kalo. Mbah begawi kada kawa. Ya lah? Baisi apa-apa kadada, kadalah mati. Apa bedanya bangkai, apa bedanya mayat? Nah, lalu palihat urang wajar, Tuhan aja beri kelebihan kepada kita. Wa nasabahu ilaih, katanya Allah, kamu yang bersadaqah, kada aja kita. Sugih ja ulun kada, apalagi manggarakakan tangan ulun kada kawa. Jaka kada pian nang menolongi manggarakakan tangan, kada kawa bagarak ulun. Kada ja Tuhan nyawa nang basadakah, kada Tuhan ai pian nang iyanya, kada ja Tuhan. Nah, betutunjulan. Urang nang tahu diri, kada nang mintu tuh. Nyawa ja Tuhan, hanyar aja pian tahu ja. Tuhan dilawaninya kaitu. Nyata banar kada baadab, nyata banar kada baakhlak. Jelas? Paham? Nah, lalu wajar Ibnu Athaillah menasihati kita, bila orang memuliakan kita, sebenarnya orang itu memuliakan, membesarkan akan kebaikan Allah yang menutupi akan kekurangan kita. Jadi yang berhak dapat pujian itu Allah. Allah yang nutupi aib kita, yang kita punya aib ialah kada kawa baapa-apa dan kada beisi apa-apa. Ditutupi akan Tuhan sampai kita terkenal orang kaya di kampung. Sampai kita dianggap orang dermawan di kampung. Anggapan dan kebesaran kemuliaan itu jangan membuat kita tadinding, lupa. Lalu kedingat. Dikira urang muji sorang, padahal kada. Urang ini hakikatnya memuji akan keelokan, kebaikan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ay sitrahu al-jamila alaika. Tuhan menutupi dengan tutupan yang bungas banar. Bagarak kawa, badiam kawa, baduduk kawa, bapander kawa, bajalan kawa. Itu semua adalah pertolongan Allah yang elok. Digarakakannya kita, didudukakannya kita, dijalanakannya kita. Itu semua sitruhu al-jamil. Maka keelokan Allah Ta'ala itu, kebaikan dan keelokannya itu nampak dalam diri kita. Dari ujung rambut sampai ke ujung batis. Hingga kita dilihat orang bagus, hingga kita dilihat orang baik, hingga kita diistilahkan jamil. Maka jamil ini adalah, keelokan ini adalah Allah yang punya milik, bukan kita. Han. Jadi mun kita ni ngatakan kada kawa sembahyang itu ja. Jadi kawa ni urang nolongi. Nah, jadi ni gawian urang, lain gawian sorang. Lalu pujian datang tuju ke kita, sadar harusnya. Jelas? Paham? Falaula wujuduhu, seandainya kadada pertolongan Allah yang diumpamakan tadi, sitruhu al-jamil, kadada itu, ma aqbalu alaika, mereka tidak akan menghadap dengan kehormatan kepada engkau. Wala ahabbuka, mereka kada akan jatuh cinta kepada kita. Ketuju tu kada harapan ada, ya Allah. Wala nadharu alaika bi'ainir ridha, dan mereka tidak akan pernah memandang kita dengan pandangan senang dan ridha. Kenapa? Kekurangan menyeraput, malah permanen, malah seumur hidup. Begawi kada kawa, tauhid ni tauhid lah. Beisi apa-apa kadada. Kekurangan apa lagi yo yang ada selain daripada itu? Sembahyang kada kawa, bejakat kada kawa, basadakah kada kawa, nang jadi kawa ni urang. Sorang pang kadada. Lalu ujian datang ke sorang, bisa-bisa ai bemain kumpu. Jangan sampai kena. Idz law ittala'u ala ma anta alaih. Seandainya mereka tahu hakikat yang ada di dalam diri engkau itu yang mereka pandang, lastaqdzaruka, niscaya mereka menjelek-jelekkan, menghina akan engkau. Tapi agama enggak nyuruh. Agama nyuruh muasyarah bil ma'ruf menurut ajaran syariat agama Islam, yaitu pandang jamal, jangan pandang jalal, lihat kebaikan, jangan lihat kekurangan. Karena kalau ingin ketemu Allah, jamalnya yang dipandang, jangan kurangnya yang dipandang. Jadi nang baik di awak urang itu yang diitihi, nang baik itu ketemu sama Allah, melihat sama Allah, karena kebaikan itu adalah pertolongan dan perbuatan Allah. Barang siapa memandang perbuatannya, sama memandang urangnya. Kalau hati kita ketuju memandang nang jelek-jelek di awak urang, kada ketemu lawan jamal. Kalau kada ketemu lawan jamal, tedinding. Oleh karena itu, gibah itu dinding yang kandal, yang membuat hati kita kada pernah terbuka hijab. Lalu sudah Habib Ali sahibil maulid bilang, "Ya jamalan qad tajalla bil masyariq wal magharib. Marhaban ahlan wa sahla bika ya khairal habaib." Habib Ali sahibil maulid dibukakan hati beliau memandang yang elok-elok, yang bagus-bagus. Dan yang elok itu siapa dia? Sayyiduna Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mata hati pikiran jatuh cinta kepada yang elok, yang sempurna, yaitu makhluk yang disayang Tuhan, yaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, jadi innama akrama fika, Jamila Sutri. Hanya saja yang memuliakan orang itu akan keelokan. Boleh barisnya kaya itu. Boleh jua innama akrama fika jamilu jadi fa'il. Artinya nang memuliakan ikam itu adalah keelokan Tuhan yang menutupi akan kekurangan. Jadi kada ikam nang mulia, tapi urang nang memuliakan ikam itu yaitu Allah yang menutupi kekurangan ikam. Ada tadi itu kita nih dipuji urang, kita harus tahu diri bahwa urang ini memuji keelokan Tuhan itu kadanya ya pede, pede. Kesian Doyok. Eh, Doyok jar, Dono. Bebinian behadapan lawan Dono, mengawai, senyum, Dono pede. Oh jua, oi, kata urang mengawai nang di belakang. Sorang nih dipuji urang, kepepedean, perasa sorang nang kena puji, padahal kada. Besutan. Mojo biniannya, mojo Dono jo, nyebelah sekalinya. Kira ke Dono tadi anunya, larinya anu nih pelukan. Nah, itu contoh tah. Almarhum lah sudah nih. Innama akrama fika jamila sutri. Wa nafaru anka, maka mereka pun jaka tahu kekurangan kita. Nafaru, lari mereka, anka, dari engkau. Nah, jadi nang urang jadi pina memuji kita nih, kita harus sadar ini kasih sayang Tuhan yang full, yaitu ditutupi Tuhan aib kita, lalu kelihatan bungas. Padahal muha tu ya Allah bepanau, tapi pupur kandal. Jadi kan pupur kandal nang putih ini sebenarnya pupur nang kena puji, bukan muha kita. Cuma kita nih pede. Orang menyanjung. Situlah wahinilah jar. Selawas ini sembahyang masing pagatan hanyar jaka tahu jar. Nah, ini pede banar. Mau dikaya nang sorang tu bilang ahli ibadat banar. Jadi wahina idzin, ketika sudah sadar tadi, falhamdu ay la yanbaghi an yakuna illa liman sataraka. Pujian itu sebenarnya dan seyogianya adalah tidak ada lain kecuali kepada orang yang menutupi akan kekurangan kita itu. Jangan ke kita. Nah, ini bab urang memuji kita. Kalau kita sudah tadi sudah berusaha kada handak menghina urang sejahat apapun, kada handak, sampai kita disuruh oleh agama, orang Islam nang masih meninggal agamanya Islam, kita kada melihat inya bakapir, kita kada tahu inya bakapir, inya urang Islam habis ai. Kadada ciri kafirnya. Meninggal, imam dan makmum itu disuruh, dan kelebihan umat Nabi Muhammad bertiga yang jadi saksi atas mayit ini khair, maka dicap mayit itu khair. Apalagi lebih pada tiga, itu untungnya umat Nabi kita, Nabi besar Muhammad. Ya nang mayit si imam rajin saksikan ja imam. Mayit ini khair. Usman ja nang di belakang. Lain inya, lain Hair, Usman. Unda tahu banar inya lain Hair, Usman nang meninggal nih. Kan kada paham. Kada paham imam tuh maksudnya khair tuh bagus mati ini nah. Ya leka. Ini kada nang di belakang ni kada paham. Usman inya. Khair ja imam. Usman inya. Ulun mulai bayi waktunya betasmiyah sama tahu Usman. Kan bakakarasan imamnya bungul jua. Tahu jua urang kaya itu dilawannya. Apalagi lah banyak orang menyembahyangkan sampai 40 ikung khair. Wah, udah. Khususiat umat Nabi besar, Nabi Muhammad. Utuh. Dapat syafaat. Nah, kita nih disuruh kaya itu lah lawan urang seagama nih. Ya lah, kada boleh menghina urang malah ketika inya mati gin. Walaqad karramna bani Adam. Laisal hamdu liman akramaka. Janganlah pujian itu kita berikan kepada orang yang memuliakan kita, lupa kepada Allah yang menutupi keaiban kita. Dahanu kita ni bila dipuji urang, kita balas memuji. Bila urang baik lawan kita, kita balas baik lawan urang itu. Padahal dia hanya makhluk. Yang jadi urang itu baik, ada yang lebih berbuat baik kepada kita. Siapa dia? Allah. Allah yang nutupi aib kita, Allah yang nutupi kekurangan kita, lalu palihat urang bagus, lalu si urang tadi memuji ke kita. Harusnya kita tahu diri. Ha, jangan kada ingat memuji Allah. Dari karena itu, syukur kepada Allah, terima kasih kepada manusia. Terima kasih kepada manusia, syukur kepada Allah. Iya kan? Anu kita kada ingat, lalu mengharap pujian dari makhluk dan membalas pujian itu dengan pujian jua lawan Tuhan kada kaganangan. Padahal nang jadi pina urang memuji itu urang melihat kita bagus. Kenapa jadi dilihat urang kita ni bagus? Ada nang menukupiakan. Jaka kadada nang menutupiakan, kelihatan am panaunya kita. Panau menyeraput. Sebukuan awak. Sampai periksa ke dokter, bingung dokter. Ya lah. Bingung. Di sini ja lagi nah coklat kulit, nang ini dikira nang garing tu, nang ini nang penyakit. Jadi dokter sampai menyimpulakan, "Astagfirullah," jar dokter, "ini pang kulit asli." Nah, berarti nang sabukuan awak tu panau aja. Inya maka mengira nang sebigi kaya koleker nang itu nah panau, nggak tahu nang sabukuan. Han, jadi nang patuh ambungan, ampih ambungan dah nih. Baapa jua katuju diambung. Apalagi gugur di padang paku. Laisal hamdu liman akramaka wa syakaraka. Fala tahmadhu. Janganlah ikam memuji, membalas akan orang yang memuji engkau. Illa, melainkan terima kasih yang kita ucapkan, min haitsu ijra'il khairi ala yadaih, karena datangnya kebaikan itu disebabkan oleh inya. Di situ kita terima kasih. Tapi lawan Tuhan tetap kita jangan kada ingat. Hah? Ini urang nih memuji ke kita. Nang jadi urang memuji ada nang menutupi aib kita. Nang menutupi ini dulu kita puji, kita sanjung, kita muliakan sebelum kita sadar, sebelum kita mendahului memuji dan menganggap nyawa baik lawan unda, nyawa bagus lawan unda, nyawa ja nang memuji unda, nyawa ja nang mendukung unda. Kita kadang-kadang kaya itu pander lawan urang, tapi lawan Allah kada ingat. Lawan Allahnya kada ingat. Kenapa jadi inya ni kita puji? Kenapa jadi inya kita terima kasihi? Karena ijra'il khair ala yadaihi. Berlakunya kebaikan, datangnya kebaikan ala yadaih, sebab inya. Yadaih min itlaqil juz wa iradatil kull. Artinya inya sebab datangnya pujian dari inya, datangnya kehormatan dari inya. Kita terima kasih, tapi sebatas terima kasih. La min haitsu annahul mukarram wal mu'azzam. Bukan karena dia pantas dapat pujian, enggak. Makhluk ini enggak pantas dapat pujian. Yang pantas dapat pujian yang nutupi aibnya kita. Wal mu'azzam hakikatan. Id laisa dzalik illallah. Karena yang patut dimuliakan, yang patut dibesarkan hanya Allah. Dia yang nutupi aib kita. Dia yang nutupi kekurangan kita. Insya Allah. Jadi keelokan Tuhan ini pang lah nang menyertai kita. Apa urang kada kawa bapandir, bapandir. Urang kada kawa bajalan, bajalan. Urang kada kawa baduduk, baduduk. Jaka kada kaelokan pertolongan Tuhan, kadada jadi kisah nang kakaya ini, bapander kada kawa, balilihat kada kawa, badadangar kada kawa, baapa-apa kada kawa. Maka dari karena itu, jamilu sitrih ini yang sangat luar biasa. Sanjung Allah, puji Allah yang nutupi aib kita. Hah? Puji Allah sehabis-habis puji. Faman aqbalan nasu alaih wa akramu. Manakala kadang-kadang manusia nih menghadap kepada kita, membesarkan banar inya lawan kita. Hatan kaya itu, faqad yaghlitu. Kadang-kadang kitanya ini tasalah. Fayada'u alhamda wa thana'a, lalu melakukan pujian dan sanjungan membalas lawan nang inya membari kita pujian tadi. Kita padahakan nyawa ni urang baik, nyawa ja nang mengerti unda, nyawa ja nang mendukung unda. Kada sadar nang menutupi aib kita ini nah, pembebaiknya hidup dalam kita. Lawan kita tu nang pembebaiknya, nang menutupi aibnya, nang bagus, nang baik, nang berbuat baik. Cuma kita kadang-kadang kada sadar. Fayada'ul hamda wa thana. Kita letakkan, kita gawi pujian dan sanjungan fi ghairi maudhi'ih. Bukan pada tempatnya. Harusnya bulikakan pujian kepada Allah, jangan kita hanya memuji manusia. Akhirnya nini memuji nini, nini memuji nini, Tuhannya hilang. Fayakuna minadh dhalimin, bila kita meletakkan pujian dan hinaan, apa, sanjungan tadi pada bukan tempatnya, jadilah kita orang yang zalim. Satu. Wa qad yaghlitu, kadang-kadang salah yang kedua, fayara li nafsihi wasfan mahmudan yastahiqqu bihil ikram. Dia menganggap dia memiliki sifat yang patut dipuji, lalu inya baucap, patut haja unda ni dimuliaakan, ikram, patut haja unda dibesarkan. Fayakunu minal jahilina bi anfusihim. Mereka berarti jahil lagi lawan diri mereka yang kada beisi apa-apa dan kada kawa baapa-apa. Bilanya kenal lawan diri kada kawa baapa-apa, ni jadi kawa urang pinandu lawan urang. Kenal lawan diri kada kawa bagarak, datang garak, berarti urang ampun gawian. Nang kenal lawan diri kada kawa bapender, timbul bapender, berarti gawian urang menolongi. Nyata banar kalihatan urang. Barang siapa mengenal diri, kenal inya lawan Allah Ta'ala. Maka orang yang mengaku dirinya berhak untuk dipuji karena memiliki kelebihan, kawa baapa-apa, fayakunu minal jahilina bi anfusihim. Orang itu berarti jahil lawan dirinya sendiri. An-nazirina ila amalihim. Mereka memandang bahwa nang baamal itu mereka. Al-ghafilina an minnatillahi alaihim. Kada ingat nang menulungi itu adalah Allah Ta'ala. Nah, jadi itu nasihat Ibnu Athaillah kepada kita. Jadi bila kita dipuji urang, jangan taambung. Kadada alasan nang taambung tu, kadada. Kadada. Malah ketika dihina itu lagi nang bagus. Kawa check up hati. Bilanya penyinggungan, berarti anu ada penyakit hati betungguan di awak. Apa? Waktu dipuji, kadada penyinggungan tu timbul. Perasa biasa ai. Kada beisi penyakit ai si hati nih. Pang dihina urang, timbul penyinggungan itu. Berarti sebenarnya ketika dipuji kemarin, ada sifat penyinggungan itu, cuma belum timbul. Karena kada check up. Jadi datangkan Tuhan pujian sebagai alat check up, keluar penyakit. Penyakit apa? Penyinggungan. Maka mengobati penyinggungan lebih utama dari mikirin hinaan orang. Jangan mikirin hinaan orang dulu. Ini penyakit sorang nang penyinggungan ini dulu obati. Gimana caranya penyinggungan kita hilang? Apalagi masa parang. Maginnya. Itu dulu dibikin sehat. Gimana? Ya mungkin aku ni kada patut dipuji, malah yang patut dihina. Jadi wajar-wajar kalau orang menghina aku, biasa aja. Sambat orang bungul, memang dasar bungul. Sambat orang tambuk, ya memang bangat pada tambuk. Jadi kada cepat penyinggungan, lalu kada darah tu kada naik, pikiran kada tegang, penyakit kada keluar. Tapi kalau sudah penyinggungan, darahnya naik, emosinya naik, guring kada kawa, darah tinggi mencungul. Gara-gara apa? Gara-gara penyinggungan. Maka dari penyakit hati keluar penyakit johir. Apabila sehat hati, insya Allah sehat jua batang johir. Idza saluhat saluha sairul jasad, wa idza fasadat fasada sairul jasad, ala wa hiyal qalb. Obati dulu penyinggungan, kada usah menyuruh orang ampih menghina, malah jaka kawa jangan disuruh stop orang menghina tu, jadi tahu check up. Hilang kada penyakit penyinggungan kita? Hilang kada penyakit marah kita? Hilang kada emosi kita? Mun kawa terusakan aja, tapi jangan disambat, eh, nyo jangan ampih lah. Tu koyo pulang, ya Allah, banai aja kita. Nang ngaran hinaan habis di sini nih, ini pulang menghina. Habis ini sampai hatinya kada penyinggungan lagi, sehat berarti sudah. Kaya apa aja lagi hinaan, kada apa-apa lawan inya. Inya sehat. Jadi datang hinaan kaya orang tuh, kambing hantup, burung hantup, itik hantup, nya sehat. Takena kada sehat. Jangankan hinaan, pujian aja inya sakit hati. Nyawa ni mululu nih jar. Hah? Padahal orang muji, sangka jahatnya tinggi. Orang nih memuji, padahakannya mululu. Nyawa ni mululu, jadi memuji unda nih ada serius, dia nih muha hantu nih nih. Orang nih memuji, memuji, padahakannya. Saking jahatnya hatinya. Urang basadakah manjulung ka masigit 100 juta. Nah, itu jar. Batampai banar ai. Hah? Saurang nih 5 rupiah kada basadakah. Jakanya untungnya sidin tu basadakah sampai 100 juta. Unda ni kada kawa basadakah saitu. Mamuji, nah berarti hatinya barasih. Tapi bila hatinya rigat, beuh, nitu jar. Kita umumakan supaya urang tahuan banar ai. Umpama bujur inya tu ria, gibah ngarannya. Amunnya kada bujur, fitnah ngarannya. Dua-duanya luput. Mbah nang bujur apa? Baranai. Nah, tapi kaya apa handak baranai? Kalau orang memang batungguan penyakit menyambati urang, datang check up, timbul tu penyakit. Check up-nya apa? Pengumuman sumbangan. Lo keluar ai penyakit asalnya. Prang, untungnya lo menyambat aja tah. Inya memang bisi batungguan penyakit. Kita nang anum-anuman nih, ya Allah. Waktu sugih, papai, nyaman ai. Oh, saurang kada apa-apa aja. Nikmat Allah saurang syukuri. Coba miskin. Kada baduit. Ketahuan tuh hati. Kalau bujur hati barasih, kada mempermasalahkan miskin dan kada sombong dengan kesugihan, barasih nih hati, kada apa-apa. Jadi datang sugih, taguknya, datang miskin, makannya, saraba dihantupnya, urang sehat hati. Nah, takana hatinya garing, datang miskin, lalu supan aja bakawan dah. Kanapa jadi supan? Maginnya miskin ai. Ikam miskin, supan bakawan, maginnya miskin. Coba banyaki bakawan, jadi kawan makan umpat jua makan. Kawan nukar wadai umpat jua, kawan ada rokok minta, biar am bakajal muha. Minta pang rokok tu. Nah, pada nang pina gengsi jar. Kada pantas lagi saurang bakawan. Bungul. Nah, penyakit tah. Sampai kadang-kadang orang sugih nih. Ketika sugihnya kada sadar bahwa miskin itu kada dikahandakinya. Ada urang sehat hati, hatan sugihnya kada takutan miskin, tu sehat hatinya urang sugih. Amun orang sugih hatinya takutan miskin, belum sehat lagi. Apalagi nang batatai urang miskin, bajauh. Jadi jar Rasulullah, "Eh, sini nyawa dulu. Nyawa takutan batatai lawan urang miskin, malalar kah kemiskinannya lawan nyawa? Atau malalar kah kesugihannya lawan inya? Apa? Jadi takutan batatai urang miskin? Datang di mana batatai urang miskin jadi miskin? Atau urang miskin jadi sugih?" Ya nang jarnya, "Ya Rasulullah, ulun minta pian sebagai saksi. Kesugihan ulun separo ulun julung lawan si miskin ini. Gara-gara sugih jadi kaini hati ulun." Jadi jar si miskin, "Ya Rasulullah, pian jadi saksi. Bukan ulun kada narima pemberian urang. Nang inya lawas sugih haja inya kena tutui sugih. Apalagi ulun ini kada suah mingkuti sugih. Ulun tarima misalnya sugih nini nah. Busiah ulun sombongnya bangat pada nang ini. Jadi ulun kada handak, han, sahabat Nabi. Takena kita nang duduk di higa situ. Iya. Kira-kira lah menapak tuh. Paham mana situlah ya. Paham mana situlah aja. Kira-kira aja pang lah. Ulun inya, ulun melihat kelakuan kawan ulun ni nah, gara-gara sugih inya kaini lawan ulun. Ulun ni, inya tu rancak tu sudah mengikuti sugih. Kaitu inya kada sanggup menangkis serangan sugih. Ulun nang kada suah sugih ni bisa bangat penyakit pada inya. Dah, nang sedang-sedang kaini giginya. Han, Rasulullah pun tersenyum. Ayo. Ya Allah. Jadi pejabat, nahap muha. Harap ini kaya han, apa, presiden kah? Dia lagi di kampung kok istilahnya. Pang ampih jabatan, kada herani urang lagi. Lalu meungut. Han, gara-gara penyakit hati, kemarin-kemarin jadi pejabat ingin dimuliakan orang. Coba jangan ingin dimuliakan, santai. Kebetulan aja jadi pejabat, padahal hakikatnya ni hamba, ni hamba. Sama haja. Tu kada kawa baapa-apa, ni kada kawa baapa-apa jua. Tu kada bisi napa-napa ni. Sama aja. Urang berigat, umpat berigat. Urang begotong royong, umpat gotong royong. Apa bedanya? Tital banar ai. Sorang kebetulan camat. Ada nang lain ni camat palsu. Tapi asli. Calon mati. Nini camat, oh, sing tunjuk. Pas ampih jadi jabatan camat, ada. Kanapa jadi kuda meungut ini pina model stres, stroke. Ketika jadi pejabat mau dipuji, coba nggak dipuji, santai aja. Habis jabatan senyum aja lagi. Bahkan waktu jadi pejabat dia dihina, dia senang. Dengan arti senang di sini, dia ngobati hatinya. Dia nggak melawan orang, dia tetap baik sama orang. Habis jabatannya senyum dia. Han, itu pejabat-pejabat ai. Tumat lagi pilkada. Tuh. Nang kita rancak untal napa pilkadi lah. Pilkada lawan pilkadi. Jadi kita doakan aja tanggal 9 Desember kena mudahan aman, damai, ya Allah, tenang, selamat. Pokoknya ikam cucuk. Siapa aja nang handak ikam cucuk. Asal itu bini ikam. Jangan nyucuk urang lain. Maksud aku, artinya kada harus siapa-siapa pokoknya mun handak menyucuk, cucuk. Yang penting aman damai, baapa bakalahian nangapa? Iya, iya. Nang dirabutakan kursi tu gin sudah handak patah. Tapi mudah-mudahan kita doa aja lawan Tuhan, pejabat-pejabat nang di Indonesia sampai ke presiden, mudahan jangan maunting duit aja tah. Sakit kam maunting duit tuh. Bujuran tuh, duit tuh andak di lantai, tampar mun tuh nah sakit. Kada usah maunting duit. Jaka kawa pulang pejabat-pejabat negara nang ini keluar duit. Jangan masuk duit, keluar. Nah, mudahan. Tuh nang pejabat. Jako pengulu tuh. Kalau ada pengulu sini nah hadir. Datang urang benikahan ke rumah sorang nih, keluarakan banyu teh. Keluarakan banyu kopi misalnya. Kalau kawa pulang tukarakan pundut nasi kah. Kada kawa nukar nasi kuning, nasi bungkus, pundut nasi barang. Kada kawa jua pundut nasi, roti kukus. Ini roti kukus babujuran lah, kada roko, kada. Maksudnya tuh roti kukus babujuran. Nah, keluarakan, jangan mahadang urang bari duit sorang dulu. Itu bujur pejabat. Kaitu jua ulama, sama. Sama. Sorang dulu. Kena bilanya sudah jadi-jadian pejabat ni kena tutui-tutui sudah. Bilanya pina mucil kita doakan inya mudahan mati. Mati penyakitnya. Ya Allah, mati penyakitnya. Manyasaki dunia banar ai. Itu jadi pengulu aja dulu. Datang orang benikahan, ah masuk, mau keluar banyu, benikahan kah dulu, ini tuntung, keluar banyu, keluar wadai, keluar ini. Malah pulang pengulunya nih dasar rajaki ada, hendak sini amplop. Nah, lawan pengantin. Dibuka oleh pengantin 5 juta. Begagampangan pengulu. Nih itu dasar wali pengulunya. Bujuran lah, bujuran dasar wali. Karena cirinya wali itu pemurah, lawan kada pemarah, atribut khusus bagi para aulia, pemarah enggak, pemurah. Senyum aja terus. Datang. Nah, orang berjanji jam 10, jam 10.30 dah sing datangan jua. Jam 11 kada sing datangan jua. Tiga kali sudah sidin maudar bini kada sing datangan jua. Santai ja muha sidin. Karena apa? Datang jam 12.30. Nang handak kawin nih, kada jua sidin menakuni apa. Masukan ja sidin. Ayo kita, ikam kalau si anu ngaran, ikam si anu Allah. Yuk, dudukan. Kita langsung kah apa ja sidin, han? Menakuni pulang langsung kah apa ja sidin. Kalau handak berokokan dulu nih, aja berokokan dulu ja sidin. Santai banar muhanya, mbah tu bemakanan, beminuman, amplop pulang keluar lawan nang kawin. Nah, tenganga nang kawin. Nang kawin sudah beniat handak membari pengulu. Tapi pengulu dahulu menyurung. Nah, buka amplop 2 juta. Masya Allah, pengulu membari 2 juta, pengantin 10 ribu. Kan nang kaya itu. Kada gegampangan. Kan kaya itu tah. Itu akhlak namanya. Iyalah. Kan jadi kaya itu tu pang, kaya itu tu pang, kaya itu tu pang. Kaya apa lagi? Kita kalau sekali tamu aja datang ke rumah kita, orang nih keluarga dari jauh, kita tuh supan mun sawat inya tuh kada kita layani, apalagi orang bahari itu, nang bubuhan Martapura kah baziarah ke Surabaya, di Surabaya itu ada kula nang buhan Martapura jua, basupan mana kalau kula sawat di hotel. Hakun aja memalamakan di rumah, tapi nang Martapura nang datang ini pulang bemalam 3 hari, dibayari pulang, bisa larang pada hotel. Inya kada bagawi 3 hari, melayani sorang, nukar iwak, nukar baras, ini itu, dibari, nah ini duitnya nah. Nang maelangi, nang membari, nang dielangi pulang kada bagawi, memakani, meminumi dan sebagainya. Jadi nini membari, nini membari, lo tatawa ai kai. Ya kan? Itu adab. Ini kada mentang-mentang kita set dihormati orang, makani orang, lalu menapak ai ke bahu. Oh, ini nang bagus akhlak. Seorang engken bungul. Seorang engken. Kada kegampangan akhlak. Nah, kecil aja sebenarnya, sederhana, tapi akhlak itu yang lebih mulia dari ilmu. Adab itu lebih tinggi makomnya dari ilmu. Berapa banyak orang punya ilmu nggak akan berarti kalau nggak punya adab. Sedikit punya adab lebih bagus daripada banyak punya ilmu. Akhlak maksudnya. Nah, jadi Ibnu Athaillah menasihati kita supaya kita seberataan bila disanjung dipuji itu sadar-sadar. Jadi kena waktu orang menghina kita pun sadar. Apa saja aja kita orang menghina unda, unda kaya ini jua adanya. Jangan mudah benyaring. Wajar aja orang menghina unda. Unda hilang pang. Unda miskin pang. Jadi jenang kawan, bisa bujur. Itu tersinggung ngarannya. Orang menghina kita miskin, hirang jar orang. Wajar aja orang menghina unda. Unda dasar hirang pang. Dasar miskin pang. Jadi jenang kawan, dasar bujur. Itu ngarannya marah. Santai aja muhanya. Kita tuh kan paling kada nyaman bila disambat orang bungul, padahal itu nang bujur di awak kita. Bungul. Ulun nih lah, berapa rukun wudu? Mungkin kawa menjawab, enam. Berapa rukun sembahyang? 13. Berapa jumlah katiak aku jar orang? Bingung aku. Aku bingung, bungul. Nah, pian jua ulun takuni misalnya berapa rukun wudu, kawa jawab. Berapa rukun sembahyang, kawa jawab. Berapa julun bintang di langit? Apa jawaban pian? Kada tahu kada? Kada tahu tuh lawan bungul apa lainnya ya? Kada, ini kita baanuan dulu, bagusan bahasa. Kada tahu lawan bungul mana, apa bedanya? Jadi mun disambat urang bungul jangan emosi. Bujur. Berapa jumlah bintang di langit? Kada tahu jar kita. Jadi jurang bungul. Sip. Nah. Kada marah. Ya memang benar bungul. Nah, kita itu bila disambat bungul naik darah, emosi naik, iya tanda penyakit di hati kita ada. Nah, ini karena apa jadi nggak suka dihina? Karena sukanya dipuji. Orang yang nggak suka dihina sabab suka dipuji. Kalau nggak suka dipuji, insya Allah nggak masalah dihina. Malah dihina itu dia berkata, ya benar, wajar saya dihina. Nggak marah dia. Insya Allah lah. Han, jadi akhlak kada. Jadi orang mahapak menghina, macam-macam hinaan, itulah yang diamalkan Rasulullah. Sejarah punya catatan. Karena apa? Karena beliau nggak minta dipuji hidup beliau. Ludahi santai. Pidik lagi putus orang. Kumpulakan tus kena muha. Hari-hari keganangan jua Nabi, imbah itu inya kada meludahi lagi. Jadi jar Nabi, mana yu urang nang meludahi unda? Nya kan kadang-kadang kita ni biarnya nang urang tu maigut-igut lawan kita, tapi nya model begaya aja kita anggap lah. Kita anggap begaya. Rasulullah kada pernah maanggap urang tu jahat lawan sidin. Jar sidin model begaya aja. Karena sidin kada memandang gawian makhluknya, memandang gawian Tuhannya. Jadi maanggap begaya ai. Pang sakalinya ludah tu kasincungulan kangen jua sidin lawan gayaan urang nah. Kan ada kita diludahi urang dasar ludah. Dasar ludah. Ada Rasulullah maanggap gayaan Tuhan. Lalu ai, bang, diludahi urang, urang ni jua kada basengaja jua lalu ajar langsung, eh bungul. Beludah tu beliak bungul ai jar. Sakali menjenguk, napa tuh jar sidin. Pian kabah aja, mintuha, mintuha, mintuha. Mintuha. Lo kada wani ai, pian kabah aja, mintuha. Jadi kada basengaja tu urang kita mamai. Ya Allah, ini basengaja, tus dinya. Dianggap Nabi Tuhan bagaya lawan sidin. Jadi mas sudah kada tapi ada nang beludah, lalu malahnya kenapa ya jar sidin nang bagaya nih? Kada tapi meludahi aku lagi, an kangen Rasulullah. Kita dielangi sidin nang jadi perantara sidin kenal dengan Tuhan nih, kekasih sidin. Assalamualaikum jar kita tuh, tapi kada basalamalikum Nabi urang kafir. Nah, apa nyawa jar Nabi? Garing. Nabi diludahi mula urang katulahan. Iya kah jar Nabi. Mbah pang jar Nabi, eh madai. Tahu ai aku jar Nabi ikam nang meludahi. Supan inya maginnya. Kiranya waktu meludahi bersembunyi tadi Rasulullah kada tahu. Pus, tus, tus, kaitu. Sembunyinya, kelekiknya tatawa. Tatawa ai dikiranya Nabi kada tahu. Nabi makan pura-pura pelingau-pelingau jua. Murid, eh kadada ya Nabi, jalan pulang sidin. Mengnyok, eh, gitu tatawa. Tahu ai aku jar Nabi ikam nang meludahi. Supan inya, supan banar lu pang. Jadi jar Nabi, anu, mudahan tah lakas sembuh aja. Menangis inya. Jadi, wahai Muhammad, inya, nang maupah ulun ni belum maelangi. Nang maupah ulun nih mau meludahi pian, kada maelangi ulun. Jangan maelangi, upahnya aja belum dijulungnya. Hari-hari dah ulun meludahi pian, upahnya aja belum dijulungnya. Pian nang ulun ludahi, malah pian nang datang maelangi ulun, mendoakan lagi. Ulun bersaksi, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasul. Kada gagal mangan. Nah ini, jadi sungguh sangat amat luar biasa. Ya, sungguh sangat amat luar biasa. Akhlak nang iyanya, akhlak. Biar kada usah nang begamis bebulang, baju biasa aja akhlak nang iyanya. Begamis bebulang urang gila. Nah, semain juhur, oh, betunjulan pang asalnya. Ikam, ini model gilanya kada ketahuan. Mau jua semain juhur. Nah, urang ni rasa untung gonol tu pang dapat nang bebulang begamis ni jadi imam. Sujud kasimbangkitan. Bingung jua urang, padahal sujud rakaat pertama aja hanyar, kada nang rakaat terakhir nih. Ada nang wani bejingok bedahulu, hilang. Imamnya hilang. Bediam ai inya, kada jua pang kuciak-kuciak. Bangkit dari sujud. Kanapa taitihi? Berokok di pelataran langgar. Taulah imam urang gila. Ya Allah. Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam seorang yang sangat amat mulia akhlak dan budi pekertinya. Dari seorang yang buta nggak bisa lihat, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berikan makanan setiap hari ke mulutnya. Setiap hari. Selalu beliau suapi, selalu beliau berikan. Di saat Rasulullah menyuapi, hinaan dari mulut si buta, menyambat, mahapak. Hebatnya apa Rasulullah itu? Mulia apa Rasulullah itu? Nggak punya kemuliaan, nggak punya kehebatan. Padahal yang nyuapi ini Rasulullah. Setiap hari, setiap saat, jam rutin, meninggal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Setelah meninggal, maka Sayyidina Ali karramallahu wajhah bertanya kepada Sayyidatina Fatimah radhiyallahu anha, "Wahai istriku, apa yang pernah dilakukan oleh Rasulullah yang aku ingin menyambung agar apa yang digawi oleh Rasulullah kada apa-apa?" Kata Fatimah, "Ada seorang buta yang selalu dimakani abah, selalu diminumi abah." Kalau kayak itu, kata Sayyidina Ali, aku sambung. Saat Sayyidina Ali datang, dia pun merasa, lalu diberikan makanan, diberikan minuman, tapi di tengah-tengah, di tengah-tengah ketika makanan diberi, minuman diberi, dia merasa tangan yang dia pegang tidak seperti tangan yang selama ini dia pegang. Tubuh yang dia pegang tidak seperti tubuh yang selama ini dia pegang. Sayyidina Ali pun diam, kada memberitahu bahwa beliau Sayyidina Ali. Lalu si buta ini dengan jujur bertanya, "Wahai pemuda, engkau bukan orang yang sering memakani aku. Kau bukan orang yang sering meminumi aku." Diam Sayyidina Ali. Orang itu begini-begini, tangannya begini-begini. Dan orang itu lebih mulia dari Muhammad. Lebih hebat, dia yang baik, dia yang mulia. Dihapaknya Rasulullah di hadapan Sayyidina Ali. Sayyidina Ali pun lalu menjawab, "Wahai orang buta, apa engkau tidak tahu?" "Kenapa?" kata sang buta. "Yang memakani engkau hari-hari, setiap hari yang memberi makan menyuapimu itu, dialah tangannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dialah tangannya Muhammad bin Abdullah." Kagum si buta. "Benar, benar. Tangannya cirinya begini-begini." Lalu si buta bilang, "Ke mana beliau?" "Dia telah meninggal dunia." Menangislah si buta. Kenapa? Hari-hari dihapaknya oleh si buta Rasulullah. Rasulullah tetap beri makanan setiap hari. Senyum, nggak ngomong, diam. Hari-hari nggak pernah putus. Meninggal putus. Sayyidina Ali ngamuk. Seandainya nggak Sayyidina Ali buka kartu, si buta nggak akan tahu siapa yang makan tiap hari. Yang jadi masalah kan kita nih makani orang, waktu itu kita dihapak orang bisa ampih. Bungul nyawa ini jar. Kita kada usah ngalih. Saruan nih. Keluar makanan. Adakah ayam, adakah ayam ya? Jadi dia tuan rumah, "Eh bungul, nang ada aja berhutang bungul ai." Ya, Pak, ayam pulang lah dicari. Kan kadang-kadang emosi naik nih. Rasulullah di hadapan Rasul dihina. Kenapa sanggup? Karena beliau nggak ingin pujian. Karena beliau tidak ada di hati ingin disanjung, dipuji. Jadi dihina nggak masalah, karena orang yang dihina tersinggung karena ingin dipuji. Kalau ingin dipuji, dihina pasti kada mau. Urang handak dipuji, datang hinaan kan kada hakun. Ngarannya handak pujian haja lakonnya teh datang hinaan, maulah hakun. Amunnya inya kada handak pujian, datang hinaan, kada papa, inya kada hakun dipuji. Bahkan inya mengerti dihina. Maksudnya mengerti, membujurakan. Bujur inya hinaan nih, unda bungul, unda kada pintar. Karena apa? Memang itulah hamba, bungul iya, alim kada. Gak bisa apa-apa, karena seorang hamba yang sudah belajar tauhid pasti menyadari kada kawa beapa-apa, kada beisi apa-apa. Kalau orang menghina, wajar. Dari sanalah dilatih hati agar hidup ini manakala hinaan datang mungkin kada dikira, walaupun sudah baik kita punya kelakuan, punya perbuatan, punya perkataan, tapi nang ngaran manusia, Rasulullah tu kurang apa, dihina orang aja, tapi itulah dia Rasulullah. Kenapa? Sumbernya hanya satu, kada handak dipuji. Kalau handak dipuji, datang hinaan kan tekajut. Orang handak pujian, kalau datang pujian pasti senyum, karena itu nang dikehandakinya. Kalau datang hinaan kan dia kada handak, berarti dia tekajut, tekajut lalu tersinggung. Mudah-mudahan kita sadar sesadar-sadarnya bahwa kita nggak punya apa-apa dan nggak bisa apa-apa. Jadi kelebihan ataupun kemuliaan yang ada di awak kita ini adalah memang kebaikan Allah, dan inilah keelokan Allah yang luar biasa menutupi akan aib-aib diri kita. Mudahan Allah bukakan hati kita, ampuni dosa dan kesalahan kita. Amin ya rabbal alamin. أفضل الذكر فاعلم أنه لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.